Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 13 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, dawv byan-eu taeqcaeq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 12-anr nae 27-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Kali-aq, arsaer ghawqmya saer tsof-eu ghawrmawr tiq mawr-anr dur-eu mae. Maqdur ler-eu arsaer deuq tsofluf khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Khoerlof-aer durni, aqdui dawqtawvluf Yurdav tsawrhaq maqaer, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, zaqkhav maqaer, zaqkhav maqngeur-eu deuq maqaer, Yawsanr Miqyaer nae ghawrmawr tiq mawr lafkhoer ircuf bi shawr ghaq-awr, aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-aer dawrluf-eu ma. Ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer tiq saer taef-aer tsof-eu maqngeur-a. Arsaer ghawqmya saer tsof-eu mae. Aqkuir-aq, ngar aqlaf maqngeur-eu mirnae, ghawrmawr-anr maqtaf laer aernar-aq, ghawrmawr-anr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Naqbawr ghae ngar myavnuiv maqngeur-eu mirnae, ghawrmawr-anr maqtaf laer aernar-aq, ghawrmawr-anr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Ghawrmawr mawrlan-aer myavnuiv tiqnuiv taef-aer tsof nar-aq, tersar gaqnya lor. Naqbawr taef-aer tsof nar-aq, yawsaf baeflaf nya taef-a lor. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqdur ler-eu arsaer yawqsaer navluf-anr, nymq-mr khar tsofluf-eu lof-aer ghawrmawr-anr bi tsof-euq mae. Arsaer tiq saer taef nar-aq, ghawrmawr tiq mawr maqpyeuf lar nya-a. Nymq-mr mawrluf-eu lof-aer arsaer ghawqmya saer tsof khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Khoermirnae, myavnuiv-aq, ngar nawq-anr maqloq laer aqlaf-anr maqaer nya-a. Khoerlof-aer durni, uqduq khawf, ngar nawq-anr maqloq laer aqkuir-anr maqaer nya-a. Khoernav taef-aer maqngeur-a siq. Nanqdui nyir duidui-eu laer sawr taq-euq arsaer tiq hmq-anr keuvni, maqghoe-aer maqdaef nya-a. Gardanr yawkhav-aer maqcoeq-ar laer aqdui sawr taq-euq arsaer deuq-anr-aq, aqcawq navmaqtser aqdui bosav-awr, maqbi mawr khmq-eu arsaer deuq-anr-aq, aqcawq navmaqtser khanr ya khof-eu mae. Aerkhawf, hawmuiq-eu arsaer deuq-anr-aq, khoernav nav-aer ngaeqghae-eu maqloq-a. Yawkhav-aer maqtaq huiqnaeq-eu arsaer deuq-anr bi taqhuiq dzaeq-eu gharduq, Miqyaer nae ghawrmawr arsaer deuq-anr aqyawf gar yawq tsaqler ni khoerlof-aer lavtsof taq-euq mae. Khoermirnae, ghawrmawr lafkhoer ghawq-ir ghae-ir-eu jeq maqjav-aer, maqdur ler-eu arsaer khoerdeuq dawqtawvluf tiq saer tirsaer ya bosav-euq mae. Arsaer tiq saer narlar nar-aq, arsaer dawqtawvluf ya caw nar-eu mae. Arsaer tiq saer-anr aqcawq jaceuq khar za nar-aq, arsaer dawqtawvluf laqkhaq ya caw caer mae. Nawmaf dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr pyeuf-awr, aqyawf ghaq yawf arsaer tiq saer-anr dur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kristi laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf daefle-euq arnan janr ngae nan, tanqpov-aer ngamaf yawqghaq navluf-anr lafsawq bifnaeq laf-euq mae. Ngamaf aqyawf ghaq yawf aqyawf-euq gharduq dawqtsuif byan-eu garkawv hawr-eu, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq noeqtmq duq garkawv, Ngamaf aqyawf ghaqyawf sanqbof bofnaeq laf taq-euq mae. Sanqbof khoer naeq-aer dawv-anr taq-euq ghaq, arbar tiq hmq-anr taf-eu taeqcae tiq hmq dawv-anr taq-euq mae. Khoer-aq, taeqcae dawqtawvluf dawqcaf jir ghaq mirsa arbar barma tiq hmq pyeuflar-euq lof-aer, Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq lafkhoer, aqdui yawqghaq navluf jawrduq tiqtsanr-anr urler taq-euq dawqtsuif pyeuf-eu mae. Ngaq nae yapuq yamawr-euq khoer hmq-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 12-anr myavnuiv yawshuif nae guinya ni cawba naeqlaf-euq mae. Pawrluv Kalizaq armur-anr Yeqsur-euq ghawrmawr-anr tsawrhaqzaq-euq mawrdo nae daeqcaev maeqnaeq taq-euq mae. Aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr-anr aqlaf, aqkuir, myavnuiv, naqpaf, heulof-aer ghae-eu dawqtawvluf tsoftsaf-awr, mawrdo tiqdo bipyeuf lar taq-euq mae. Yeqsur maeqnan caw tae-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq, ghawrmawr-anr maqtaf ni yawqhar yawqha maqjawr nya-eu lof-aer, ghawrmawr arsaer aqgeu hmq maqkaq, arsaer nuideuq-anr maqloq laer maqaer nya-a. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqdur ler-eu arsaer yawqsaer navluf-anr nymq-mr kar tsofluf-eu lof-aer ghawrmawr-anr bitsof-eu mae. Lafsawq zataq-eu jeq aqdui-euq gar maqdur ni, aqcawq hawmawr dzaeqnya-eu jeq zataq-eu ngeur nar, aqdui nyir teq dzaeq nga laer noeqnya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf aqdui-anr hawmawr-eu lof-aer, aqdui yawqhar yawqha bi hawmawr mawf-eu mae. Aqdui-anr aqcawq-anr maqdur ni baetaq-awr, aqyawf gharduq arpoeq khav-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nawr maqngeur nar, maqbyan ler nya-eu arbar barma taeqcae tiq hmq mae. Kali-anr taqhuiq-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr aryaer huiq-eu arsaer tiq hmq pyeufni, Miqyaer nae nawq-anr baetaq-euq mae. Sanqpaq-or, nawq-euq nymrjir lafkhoer ngar aqcawq-anr maqsar caevni cawba laf. Nawq nae ngaq-anr bae-euq lof-aer daefnya ni bipov mawr laf. Nawq nae biflaf-eu jeq nae aqcawq gharduq guiqlanq bipyeuf laf. Nawr daef-eu-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Nawr daef-eu Miqyaer gharduq lafsawq bipyeuf yawq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Yawsanr-or, nawq-anr loq nya, saqyaq murjanr nya-eu gharduq, nawq-eu tsawrmyanr-anr yawzeu baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsanr yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Aqda-or,